Contoh e mah, urang sumbayang, sumbayang lo. Urang puaso, puaso lo. Baa puaso kini? Yo, urang lah puaso tu puaso lo urang. Jawab bapahalo dek sagini alah. Baa sumbayang lah, jo, jo. Baa ka sumbayang lah 60 umua den, walau putiah bana ka sumbayang den, ah, ka cewek kaliliang beko. Jawab bapahalo lo. Sagini alah tu kalau tu upah mangaji ka surau dapek tu. Upah ka surau. Antahlah baa dek yo. Ayo. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Samo kito hormati tantunyo Bapak Wali Nagari Tigo Koto Ambun Malintang Selatan, nan indak asing lagi bagi kito itu Haji Wali Edi Kosasi, kakak ambo, satanyo para pemuda, pemuda masyarakat, mamak niniak, imam khatib, pusako, sumando, pemuda, pemudi, khususnyo mandeh-mandeh ambo, induak-induak dunsanak ambo, yang mano malam hari ini sungguah sanang bana hati ambo caliak. Baa sanang bana ati induak malam kini, awak lai balapang-lapang. Bisa maunjue, bisa tidue, bisa lalok. Alah, suaro, Pak. Jan dipulo ati awak, ko bukan awak sajo ko, Pak. Kalau awak ko gadang, kalau sajo jadi suruah awak buek ko, Pak, malimpah kalua. Kalau picayo, buliah pindah awak ko. Sudah mangaji awak uji, malimpah ndak suruah tu kalua tu beko awak buek. Jadi kini ko ibu-ibu ambo, apak-apak ambo, pemuda, mari basamo kito basyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Ndak tadanga nabi doa itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan barsalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitu Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Tarimo kasih, Bapak Ibu. Yang partamo sakali, ambo mandapek undangan sangat bangga dari Kuala Nagari ko. Yang mano ateh namo Surau Lansek atau masjid. Lah jadi masajik ko lagi. Lah jadi masajik ko, Pak. Masjid dan anak yatim. Apa cara? La ilaha illallah. Jadi masajik Lansek ini lah. Masjid Surau Lansek. Masya Allah, masajik. Ah, cik. Mukasuik e Surau Lansek ko dimekarkan jadi masajik lai. Dulu ndak ado urang bajumaik Surau Lansek ko doh. Kini awak baju. Ah, itu pasti. Mantap. Jadi, musajik ko musajik Surau Lansek. Jadi, nan terkenal ko, maaf, ini cerita 1 menit. Ambo tahun 2003, Pak, dinazarkan oleh kakak ambo di Jakarta. Tahu kopi karajo den mah. Jadi oleh karano itu, diagiah wakatu maminum kopi ko dulu 10 minik sudah lah itu. Maminum kopi ko 10 minik sudah lah itu. Aku tak pandai, betul sadar, mana dia payah. Jadi awak kata dulu, stop dulu, saya tak suruh dulu. Urang maminum kopi. Acara kurang terdesain ini. Rasulullah hatinyo barasiah karano nyo ka manamui Allah. Sajarah itu kaji, Pak. Ka manamui Allah, hati barasiah. Apo kasuik itu? Supayo sanang bertemu Allah. Kan itu kaji Tuanku Mudo tadi tu. Baa ndak amuah takana Allah di awak, sabab awak lah bacakak jo dada awak sabalun sumbayang. Allahu Akbar. Ah, tabayang dek awak umpuik tadi. Wah, den ka dilawan eh, umpuik lagi lo ka sukuik banyak. Bulan bintang tangah malam, banyak bulan partai bulan bintang tu. Kalam jari dia lampu mati. Dapek dek bini disabuik umpuik karano partai Pak Jokowi, partai Yawi, karano partai apa itu? Partai kabau. Ah, kan itu makasuik itu. Ini kan lelucon. Bukan menyebut partai. Inilah orang yang hatinya berisi dengan sesuatu, orang yang hatinya tidak bersih, orang ini tidak bisa mengenal Allah, orang ini tidak bisa konsentrasi, orang ini tidak bisa merasakan indahnya hidup. Bayo, Pak. Keindahan hidup tidak tercapai dengan kekayaan. Keindahan hidup tidak tercapai dengan pangkek. Keindahan hidup tidak tercapai dengan ganteng. Kalau ganteng, Bapak Ibu, kalau meraso-raso, bantuak ambo kiro-kiro baa tibo. Buah baru apo ganteng? Wah, tuo ganteng tu. Gal. Tapi tercapaikah dengan kecantikan dan kegantengan, kekayaan dan pangkat dan jabatan itu, tercapailah keindahan? Tidak. Tercapailah kebahagiaan? Tidak. Rupanya apa sih yang bisa mengejar kebahagiaan itu? Yang bisa mengejar itu adalah hatimu bilo lah barasiah. Kalau tadi lagu dia nak mana? Jaga hati, jangan kau kotori, jaga hati, latihlah hidup ini. Bila hati kian bersih, pikiran pun jadi jernih, prestasi pun mudah diraih. Hebat, Bapak Ibu. Tapi kalau hati busuak, pikiran jahek, buruak, akhir-akhirnyo manjadi ya, awak tu yang buruak. Jadi baruak aja, awak caliak. Kalau urang Jerman, dia baruak tu, tapi kalau urang luar, ah, baruak. Bilang-bilang, Minangkabau TV. Minangkabau TV itu, Bapak Ibu, harus isi bahasa Minang yang aja. Bahasa Minang tu sesuai. Sama Minangkabau tu bahasa Minang tu pakai kecil. Wah, jadi kita jelas begitu. Rumus untuk mencapai inilah bersihkan hati. Ambo tak ulang masalah hati, Pak, karena disambung di anak tadi. Setelah itu Rasulullah dinaikkan ke atas burak, burak berangkat, berhenti yang pertama di Taibah. Taibah tu tahu dek awak kampuang itu ko? Nah, tu ibu indak bela. Bapak lai tahu Taibah tu? Ini nampak je mak laki-laki. Taibah dia pemuda lah, bapak nak tutup je kan sagan manjawab, eh. Kalau kito laki-laki lai tahu di kito Nabi baganti di Taibah tu, dia tahu di mari-mari. Sudah pernah apa itu, Pak? Sudah tahu sampai itu? Sungai Padang Panjang mah. Apa? Jamak jauh ai mah. Ko main awak, anu, Arab Saudi, ko main awak, Padang Panjang ni mah. Padang Panjang sampai bos biasa balik limbau tadi, yo. Yo, Padang Panjang bos biasa. Sini ya, bos bayar. Gurba 4.30. Langsuang Bapak Ibu tak tahu diundang tu, pada pingsan, langsuang, anu tu yo fokus, tak lalok bana yo. Jago urang azan ni, pada pakai kan? Kalau pakai mik, dareh dari itu ndak tantu juo pakai. Nah, jadi Nabi baranti partamo sakali di Madinah. Nabi baranti partamo sakali di Madinah. Inzil ya Muhammad, turun di sini ya Muhammad. Oke, Nabi turun di situ, tibo di situ Nabi solat. Setelah Nabi solat, Nabi berangkat lagi. Samo jo ambo tadi, turun, langsung ka dalam surau, ambo solat. Sudah solat, ambo turun lagi. Ditanyo dek kawan Jibril, dek gurunya, "Muhammad, aina shallaita? Di ma engkau sumbayang tu, Muhammad? Tahukah engkau di ma engkau sumbayang, Muhammad? Ai Muhammad, tahukah engkau di ma engkau sumbayang?" Kecek Nabi Muhammad, "La adri." Ambo ndak tahu doh, Jibril. Indah kok mangaji kini tu, konsentrasi sanak lah, eh. Mantap. Tapi kalau nanti babagi minum kopi, ha, pandai langsung, eh. Makasih banyak, Bu. Ambo hormati Ibu nan baganam tadi, beko ambo agiah hadiah, Bu. Kartu namo apo? Jadi kopi dulu. Ado hadiah Ibu nan baganam tadi, beko ado agiah hadiah. Yo beko lah, beko lah, kini tanyo baliak. Ini kan sapa, eh. Oke, kini Bapak Ibu, kaji kito masalah, eh, adalah Thaibah. Nagari yang baik. Madinah, kota yang bercahaya dengan Islam, Madinatul Munawwarah. Munawwarah artinyo isi dari yang bercahaya oleh Islam. Di ma sumbayang tu Muhammad? La adri, ambo ndak tahu doh Jibril. Engkau ya Muhammad, sumbayang tu namonyo di Madinah, di situ engkau nanti akan dikuburkan. Inilah Isra Mi'raj. Setiap perhentian, setiap yang terjadi, ada hikmahnya. Itu Isra Mi'raj. Di ma juo ado baranti, ado kajadian, ado hikmah. Isra Mi'raj tu, Pak, dibagi tigo, Pak. Ado nan paliang pendek, 2 minik, Pak. 2 minik tu bara datiak tu, Jo Wali? Tantu dah Jo Wali nah, wakilnyo sampai, "Oi, kalau 2 minik bara datiak?" 150 datiak, nan paliang pendek. Kalau nan manangah tu, 60 minik. Itu kalabihan anak-anak awak jaman ni lagi tu. Ambo bangga tu kalau buka katiku je, buka katiku tu, gitu. Baca pun tak dia. Apa ya? Ndak lo perlu waktu ni urusan itu tu, ndak lo waktu gawe awak, gawe awak tu, gawe itu tu, kan ndak mudah awak yang senang, kan awak tu lah. Lalu dia apa itu? Nomor 1, 2 minik, artinyo 120. Nomor 2, 60 minik, bara datiak tu? Kalau 2 minik, 60 datiak. Kalau 60 minik, 6 kali 6, 3600 datiak. 3600 kan? Iyo. Tu nomor 2 tu. Kalau nomor 3, 3 bulan. Alah, saja manjual gitu lah. Kalau jam tu tadi tu ada tu, tolong nanti 3 bulan tu berarti ya, lewat aja gitu. Banyak 3 bulan tu 90 hari lebih kurang. Kini ambo ingin ka ibu-ibu miliah. Nomor 1 e 2 minik, nomor 2 e 60 minik, nomor 3 e, Bapak Ibu yo, 3 bulan. Nan ma awak piliah? Yang 60 minik. Yang 60 minik. Yang 3 bulan itu banyak. Nah, matilah aku je. Dua orang je. Nah, 3 bulan itu kami di siko, Pak. Masuak bulan Rajab, Sa'ban, sabalun Rajab lah ngaji istimewa, tu lah salah. Ah, tu 3 bulan tu utama kita baca, Pak. Tu kami mangaji dah. Kalau nan 30 minik itu ko, aku nan kini lah. Ko kan pas ko 60 milimeter gitu. Pas mana? Pas pendek ciek, nan manangah ciek. Kok nan pendek tu baa nyo dek capek maminum kopi. Sudah aja nan pendek ko dah tu maminum kopi lai. Ba pakai awak nan pendek aja, ini bini, ya. Ah, iyo, iyo, pakai awak. Nah, cubo lihat, cubo lihat. Ah, tu cubo lihat, nan duo bini, ya. Bagus, bagus, bagus. Patang Akaik malam Sinayan tanggal 27 Rajab, Nabi barado di rumah mandehnyo banamo Humiani. Ko dokumen besar, Bapak. Dah buliah bilang tu. Patang Akaik malam Sinayan Nabi baumua 51 tahun, 9 bulan 13 ari. Nabi dibawa ka puncak kuburan rumah Humiani, langsuang tibo di Hijir Ismail sampai datang. Tibo di Hijir Ismail, Nabi bertemu dengan duo urang laki-laki. Nan partamo Hamzah, nan kaduo Ja'far. Madoh Nabi ka Hamzah, babalakang Nabi ka Ja'far. Sudah tu turun burak dari, dijapuik burak ka sarugo. Dan dipadah dado Nabi dengan kalimat la ilaha illallah, dimasuakkan hikmah dan iman, Islam, keyakinan dan panyantunan, distempel pungguang dengan kalimah khataman nabuwah, ditutuik dado baliak dengan kalimah la ilaha. Mako sambilan pas samini. Setelah itu, Bapak Ibu, naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo tibo di Taibah, lompek kaduo tibo di Madinah, lompek katigo Bukik Tursina, lompek kaampek Baitul Lahmi, lompek nan kalimo Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Lahmi dan Masjidil Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Turun langik, minum Nabi dengan aia susu, turun janjang dari langik, langik partamo basobok Nabi Adam, langik nan kaduo basobok dengan Nabi Idris, langik katigo Isa Yahya, ampek limo anak Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Taruih ka ateh Sidratil Muntaha, Rafraf Mustawa, Hadratil Qudusiyah. Tibo di situ dapek sumbayang 50 kali samalam, khawatim surah Al-Baqarah, dan gelar Habibul. Sudah tu turun Nabi ka bawah baliak, jingok Nabi Musa mintak kurang ka ateh, tingga dikurangan sambilan kali baliak 45, tingga limo. Nabi turun Isra Mi'raj lah tam. Pas angko sambilan itu kan? Ndak maleset. Itu nan pendek lah tamaik tu Isra Mi'raj awak. Baa kito lai. Woi, rindu ambo papa, baa kito lai pulang balai ko indak? Pulang balai lah sudah lah. Ah, no, tu manyanyi kan duo ko. Nan pendek e ciek, nan manangah e ciek. Kan itu janji uku tadi. Yo, ah, nan kaduo ko lah dimulai tadi di anak ko. Lah sudah dek singgung hati. Kini Nabi barangkek tibo di Thaibah. Waktu lah abih 20 minik, tingga 40 minik lai. Lah, oleh karano itu, Bapak Ibu yang ambo hormati, kini Nabi barangkek tibo di tampek wajah akan dikubuikan. Artinya apa? Maaf, Bapak Ibu, ambo ulang tadi wajah-wajah. Manandokan kenapa Nabi baranti di tampek pakubuan itu. Inyo ka bakubua sinan, inan ai baranti. Inyo alun mati ko doh. Jan salah paham. Baa lo cek baranti di pakubuan ko. Inyo kalau maningga doh, di tampek inyo akan di, mangatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mainginkan kapado kito bahwa semua mukhaluk ini, kullu nafsin za'iqatul, atau iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun, atau yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Arti itu, Tuanku, Nabi mainginkan kapado sagalo urang nagari Awe Malintang Selatan, bahwa kita semuanya akan menemui ajal. Ko ndak bisa bagagah lai, Tuanku. Induak-induak ambo, apak-apak ambo, sumando, pusako, pesantren, urang pesantren. Allah dan Rasul-Nyo lah maingekkan baso kito pasti akan mati. Baa dek kito di siko ko? Bangih awak ka ambo? Ya. Mati tu bahasa Arab. Kalau ado urang mati, ado kau jauhi, berarti paja ko ndak mangarti bahaso Arab. Si anu mati, mati apo? Maningga samo. Jaleh kau nan mandi urang tu, Bang, ya. Mau baso Arab. Ah, barati kini awak mapakai lai. Awak sadoe nan tibo kini lah tahu baso awak ka matinyo. Cuma ambo batanyo ka awak nan lai iduik jo, deh. Kini awak kan ado duo parkaro mandanga kaji ko, Pak. Ado nan iduik, ado nan mati. Kalau nan mati, ambo tanyo, pasti indak manjawab. Tapi kalau nyo iduik, ambo tanyo, pasti manjawab. Mari kito basamo, nan kito lah dikecek dek Tuhan jo dek Nabi, bahwa awak pasti mati. Baa dek awak sado alah, eh? Liak muah awak mati. Ndak baganan aja kumpah. Baru sana, liak muah awak manarimo kamatian. Ado urang nan takuik mati? Sia nan takuik mati, jan, jan. Takuik ndak takuik, awak ka mati, kanai takuik ndak dah. Tu mudo awak tu mati, awak. Awak mudo ni ke? Kecek mantang-mantang mudo ndak mati, mudo tu dulu mati, ya. Nan tuo ko baru lambek mati, mudo lah tuo. Tu lambek mati, eh. Awak dek mudo, tu capek awak mati. Nah, jadi lah kena dia tu. Kini nan ka dikaji ko, kalau lai amuah awak mati capek, tando awak urang beriman yang sangat hebat. Sabab mati artinyo lah kembali. Apo arti mati ko, Bu? Kembali. Kembali, kembali kapado Allah atau kapado asal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti syarat bertemu Allah mati. Tu mako dalam kaji Islam mati dibagi duo. Nan partamo mati suri, nan kaduo mati hakiki. Kalau mati suri, masuak kubua. Kalau mati hakiki, ndak masuak kubua doh, Pak. Ah, ini tando ibu ndak ado mangaji jo guru. Ah, tolong buek wirid seperti urang Batu Basa. Ambo di Batu Basa ko sakali saminggu siko, Pak. Sakali saminggu dulu Batu Basa siko, Pak. Tiok Salasa, caliak ambo jam 5.30 lewat 10 malam. Ka Batu Basa. Wirid Magarik sampai Isya di Batu Basa. Patang pai urang Batu Basa ko jo ambo, ka Batu Tuo, ka Balalo, ka Calon, ka Sirai, makam ulama, ulama besar Islam Sumatera Barat. Batua iko, boy. Bagi ambo, ajo teni. Lah, urang banyak Bapak Ibu, kaum muslimin yang hormat. Kini, kalau iyo awak lah ka mati, Bapak Ibu, ambo harapkan siap-siap lah lai. Kok bilo-bilo awak ka mati, ambo ndak paralu nan ambo tu, kok bisuak mati lah. Kok minggu ka tibo, mati lah. Kok ndak mati-mati, ndak mungkin. Ndak mungkin lah. Lah, kini kaji di siko ndak dipanjang, siapkan diri sebelum mati. Bersihkan diri dari segala dosa dan siapkan segala amal saleh. Nabi berangkat tibo di Madyan, tempat ajaran Musa. Tibo Bukit Sudina, tempat lahirnya, tempat Bukit Tursina, tempat turunnya kitab Taurat. Baitul Lahmi, tempat lahirnya Nabi Isa alaihi. Dan tempat kalimo Nabi tibo di Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Lahmi dan Masjidil Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Bara nampak dek Nabi ko? Sagalo ibu-ibu, bara nampak dek Nabi antaro, Bu, ibu nan jalbab itam. Bu, oh, Bu, bara nampak dek Nabi antaro Masjidil Haram Masjidil Aqsa? 12, apo dek Bu ko? 13 tu rukun sumbayang tu, sia-sia. Ambo ulang baliak ibu-ibu, apak-apak, yo. Antaro Baitul Lahmi sampai ka Masjidil Aqsa, Nabi diliekkan oleh Allah 17 film dan contoh-contoh kerja-kerja umat di akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bara dicaliakan Tuhan ka Nabi lah kan? Ah, tu kamanakan ambo nan tarang utak. Ndak ado lah 17 ko tu. Ibu-ibu nan minum kopi tadi, baa ko lah, alih 17. Baa ibu-ibu ambo, ande-ande ambo nan murah tadi, bara dicaliakan Tuhan ka Nabi? 11. Apo kurang tu dek, Bu? Urang 17 itu 11. Lah, bara sampai 17. Nan 17 ko bakal disunatkan 17. Dah jadi wakatu sajo. basuah tadi, agiahan ka antu. Iyo, kalau inyo basobok, kalau ado geng, inyo basobok, yo. Tando awak basobok, inyo tu bawa sudah urang bagian. Iyo tu kalau tak, apo bukti awak basobok tu? Nah, tu bukti tu sudah ado geng, tu sudah namonyo. Kalau tibo di laki awak tu, baru tu laki awak tu sudah. Nah, jadi Bapak Ibu, ini siapa Jibril? Ini syaitan ya Muhammad. Ifrit. Tu baa caro ko? Kecek setan ko tu suruah ko, "Alumni ya Muhammad, alumni, alumni, basamo, tunggu sabanta Muhammad, ado kabar hebat. Masalah tuo ko hebat bana, ka dikecek ka Muhammad, sabanta Muhammad." Dek caliak Nabi kiro tu suluah. Masya Allah. Setan. Tu baa caro ko? Basir ya Muhammad. Jangan berhenti. Kalau berhenti kau, Muhammad, sanagari awe malintang salaparaneh, sa-Sumatera Barat, sa-Padang Pariaman, se-Sumatera Barat, se-Indonesia, se-Asia Tenggara, sedunia ni umaik engkau. Kalau kau berhenti, pasti baranti dek setan ko nanti ka surau. Kalau Nabi baranti lo, pi Nabi dikecek dek guru, "Jan baranti, ko kalabiahan Bapak Ibu, urang nan lai ado baguru. Urang kalau lai ado baguru, tampaik batanyo ndak sumbarang ajo dek guru Bapak Ibu." Iko Nabi. Kalau baranti Nabi tadi, Pak, badapek dek setan. Sagalo umaik akan baranti di ui, so Bapak Ibu. Kama tu? Ka surau. Manga ka surau? Surau tu sudah leh. Ya, awak kan di hall, di ma ko di hall SMP, caramah. Manga sinan, lai ka ujan lasau deh. Kalau urang Nabi baranti tadi tu, baranti lo umaik tu surau. Tapi walaupun takato bana Bapak Ibu, alah tu keadaan surau, ndak mangurangi semangat bapak-bapak, banyak urang. Kalau masuak surau sek, paksa lampih-lampih urang surau sek tu kaji, Pak. Pasti lah lampih, Mak. Pi dek bijaksananyo pangurus, jo wali nagari, jo urang siko, amak, basanang-sanang urang tuo-tuo, urang unjua-unjua. Kalau sinan, tanganyo. Ado bangkik jumpalang tadi kau. Dia aja malam ni bakupi-kupi di surau tadi kau. Tapi alhamdulillah bijaksana pangurus. Mako jadilah jalan keluar kito malaksanakan di hall ini. Hall SMP 3, SMP 2, SMP 1, Pak. SMP 1, hall Muda Selatan kita pakai untuk hallnya untuk melaksanakan acara seperti ini. Nah, kita lanjutkan. Jadi, baa caro iko, baa caro iko ya guru, baa caro iko ya Jibril. Caranya, engkau baca satu doa, bilo doa ko engkau baco, setan ko akan rabah, suluah akan padam, nyo akan hancur. Bagi kiro ko, awak nampak hantu. Tibo malaikat manunjuakan doa, amuah awak apo indak? Pikir-pikir lah doa. Sasa amuah je. Hantu nampak je, Pak. Tibo guru awak manunjuakan doa, kecek guru awak, kalau dibaco doa ko hantu ko mati suluah tantu rabah sakali. Amuah awak pakai guru tu apo indak? Oi, amuah awak pakai doa tu indak? Amuah awak baguru tu indak? Akibat urang nan indak baguru dunsanak, disabuik dek mama-mama, umang nampak jalan indak kan? Contoh e, Mak, urang sumbayang we, sumbayang lo. Urang puaso we, puaso lo. Baa puaso dini? Yo, urang lah puaso tu puaso lo, wak. Jawab bapak ko, dek, sangini Allah. Di ma latak pahalo itu? Marah Allah. Kenapa marah Allah? Anda beramal tidak dengan ilmu. Malah puaso, urang lah puaso, malah puaso, sagalo den rasa malah puaso, nak puaso kan. Tu malah puaso, nak puaso, wah, alo kecek urang beko. Baa sumbayang ajo, jo. Baa ka sumbayang lah 60 umua den, malah putiah, baa ka sumbayang den, ah, kecek urang kaliang beko. Jawab apo lo? Sagini anu ado kalau tu upah mangaji ka sekolah dapek upah ka surau, eh. Haji, Bapak